Video sé Ronju Mili iki dok bihoye bonai dung. Odokké sé iki sé celebrity émílo bí dukdanna malagiyépé. Odokké guys ngolu bojéko agom lumapé sé iki sé okkom na lutoji agom na majak talík bola. Nolu kala dung Porkamuk Roaster, nolu mépol duné médéra duné guys, ngo mépol dung. Odokké guys, nolu sin médér yoka, séko sin médér yoka guys, nolu mépotil dulangka, nolu mépomílo guys, ngolukké pé aida. Odokké guys, sé nolu siroké dulai panam dém nolu thumbnail lo kala kindoi pé sékomé dulai sékom pokotiyang émtak ji guys, nolu kampon ko médungai pé kampon ko bí kapé pokotiyang ager gerdang ba bí kapé okkai dang émna nolu médupé guys, nolu video dém kaling mílo pakinya. Odokké guys, ngo sé video sém bonai tung, ngo sé sékom sin personal pé attack pamna ba sékai mé agan mapamna sé video sém bonai ma guys, sé video sém ngo bonai ta entertainment légapé guys, ngo video sém bonai ta. Odokké guys, séko séko ngo anu channel sok gadu ji please subscribe kori teka, odokké ajon arum no pé share kori bilangka, odokké ainé maima ko émpagé comment box do comment bila jonai bilangka, odokké ruik duné bell icon la all option do tiling émna bojai bilangka, jate je ngo édílo video upload tiye je otoi nolu papong ara padopé. Odokké guys, nolu video sém ngo kalingai dupé, ngo video sém bejek deri gema, video sém start la boy. Ngo kaimé direct roast bilamai, kapana émyémílo ngo asin bokki kaimé aipé médak, aru ngoluk Mising somaj tok aipé gílen olen bonné, sé ngoluk kaibí. So guys, nolu tattoi bopada kampon ko bí Ronju kaimé okkom toji, odokké suba Ronju kaimé lutak je kampon ko bí édílo sin kainom je roast sém ngo imaruye émna bí ludak. Odokké guys, bíng next video dém kangkalangkui. Sé video sé Ronju Mili iki dok bihoye bonai dung. Odokké sé iki sé celebrity émílo bí dukdanna malagiyépé. Odokké guys ngolu bojéko agom lumapé sé iki sé okkom na lutoji agom na majak talík bola. Dupoto kampon ko, Ronju kai bí iki dé ma, nopak ek number iki dé guys, sé iki sok video dém ajopé agodo lopé sin kalík lai. Bah, bah, katabon guys. Séna, séna kampon kok talent dén dé. Sampai guys, koyok video do bí okkom sukané, subak video do bí okkom sudakun. Ronju kaimé koyok agotké video do lutak je Ronju kaimé ngo édílo si rík sudagom bím ngo oko video ngo bidagom guys ngo bím roast gema émdak. Odokké supak kabi kangko nam to Ronju kaimé ikia gora émna lukangko guys, kapé émto nam je Ronju kai bí bím agot do bím kampon ko mé poisa bil dudo dém kampon ko bí Ronju kaimé kalí dak. Odokké jetia Ronju kai bí kampon ko okolok poisa dém kolat doko dém kampon ko bí kalí tok ma sé bulu okon guys, sé kampon ko. Moja bro, no lugap dung. Sé pelo dokerana tani sé, sém guys, sém ríksugom sin sém goru yesi dém poro apong émna bipanama, odokké sagoli taye dém bunmang émna bipanama guys. Noluké ajako mangkuto ngoluk Ronju kai bulu ngoluk mangga sunam YouTuber gela bím je Ronju kaimé je niglela agom ko ludak Ronju kaimé ikiye enten émna ludak, bíkké ajoko siné respect émnam katoma Ronju kai bulum. Sém bulum guys, oino jati okkom nama ngoluk Mising tani gelai sémpé ikia gora émna ngoluk mangga sunam YouTuber kídém luko, oino jati okkom nama guys, sé kampon ko sém, sé kampon ko sém na, sém ríksumílo guys, émpagé nolu mane okolai ríksudagom sém bulum, alo dagom guys, sém goru yesi dém poro apong émna bipanama, odokké sagoli taye dém bunmang émna domo panama guys. So guys, odokké édék ngo apoi video do, odokké guys, nolu ainé maimang ko émpa comment box do jonai bilangka, odokké guys, nolu ajon arum no pé kuti system pé share bilangka, odokké guys, nolu next video ríksulangko ipé, bye bye, tai tai, next video ríksulangko bo ipé.